Your team is banning. The enemy is banning. Your team is banning. The enemy is picking. X4. Please pick a hero. Hanabi. Harley. The enemy is picking. Granger. Nana. Please pick a hero. Saber. Tigreal. The enemy is picking. Chou. Your team is picking. Lapu-Lapu. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Launch attack! Smash them! All troops deployed. There is no swordsmanship I can't master. Initiate retreat. Destroyed a turret. An enemy has been slain. You have been slain. Your team destroyed a turret. Launch attack. Request backup. You have slain an enemy. Legendary. I'm a man of sad story. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. You have been slain. Launch attack. Your team destroyed a turret. Initiate retreat. An ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. Shut down. There is no swordsmanship I can't master. Too slow. Watch your head. Launch attack. Executed. An ally has slain. An enemy has been slain. Enemy killing spree. Request backup. Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Executed. Launch attack! An enemy has been slain. Launch attack! An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Shut down. Watch your head. Launch attack. Your team destroyed a turret. Victory!